sinabi da kaya kayo, king katataw liya na panahon, luntola ding maninsulto kaya kayo, ang mabibiyeketang mayap dang kapagnasan. Ila detering taong paniparanan ning pamikawa-kawani, mayap a kapagnasan, ya ing mumutos karela at taliwa ing espiritu. Oneng ikayo, patibayan yung kaya kayong sarili, king banal yung kasalpantayanan. Manalangin kayo, king upaya na ning banal espiritu. Manatili kayo, king lugod na ning Diyos, kabang panayan yung ginutamang Heso Kristo. Banking lunos na, di na kayong biye alanganga. Bakit kayong lunos ka ring ating duda? Iligtas yula ding aliwa at ilako king api. At karing aliwa, bakit kayong lunos ay ating kaingatan? Pikasama nyo, pati ng imalandang midinatan king emayap ng nasaning laman. Ngini, itang makiupayang makasawp kaya kayo, ban kayo mitakid, at ayarap na kayong walang kapintasan. At ating tula, king ligaya na, king bukod mong Diyos sa talapagligtas tamo. Kapamilatan ng Heso Kristo, ake katamong Ginoo. Kaya ing ligaya, dangalan, upaya, at pamanyakop, manibat king minunang panahon at ngeni, at king kapilan paman. Amen. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo pong ining maya pabalita. Pupurian da ka, O Diyos, kikilalanan da ka anting ginumi, ing maligayang grupo ring kekang apostol, para ngalanda ka. Hallelujah. Ingdino manatiliya kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, minukya ti Jesus king meto nga bundok ban manalangin. Karinya may natiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus na laring alagad na. May miliyang 12 kareti at inaus na lang apostol. Isimon at may malagyawana namang Pedro at Andres sa kapatid na. Santiago at Juan. Felipe at Bartolome, Mateo at Tomas, Santiago ay anak ng Alfeo, at Simon na yausandang patriota, Judas ay anak ng Santiago, at Judas Iscariote, ing migtaksil keya. Pagkamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng kagatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo.
Gusto kayo po? Maya? Bala mo, maya pa ta? Manintun ko nga natang kapaldanan? Busal na nitin pandemya. Niya pong inagkata ko, binyere ang invitation o ining tema ng kakatamang selebrasyon. Sanudas Tadeo, kayang patulunan, king libutan ng pandemya, ikang dala ng kapaldanan, papunta kang Yesus. So, nung pulawan tayo ni, pigo naman niya siguro ni, bala mo papasyag na nung nanoy kayong sitwasyon. Nanoy sitwasyon yung mantong kayong kapaldanan. Po. Pero kinumusta na kayo? Kumusta kayo? Mayap, ayo. Kimbagi, nano man yung sitwasyon. Patsi kinumusta na ka, mayap. Pero nung lawen mo, dakal inge tayo intindihan. Dakal ing lampas kayong kakatamong asahan. Dakal ang maliliari, tutod kayong kakatamong buri. Pero potangkot na daka, mayap. Kasanting na punit ang attitude ay tani. Nabusal ning nanumang maliliari, still, sabi mo, there is goodness, there is beauty in living. At yung taong makanya liwaya, uling ilalawa na aliwa mo yung sitwasyon. Akakit na mo naman itang mayayakit, yapin ng Diyos na mabibiye, busal tamo. Ing Diyos, na yang magdala kay katam. Misan po ating meto nga basa akong istorya, lalakad siya po yung elepante. Elepante, malo tala po, maragula rin. Kaya ba't, at yung pong meto nga makasaki bubwit, malating kaya, dagis, saki. So, manyaman niya kera, ketang kaya na ning elepante. O nang may pagising niya, uling, anyang yung elepante, dumalan niya kay tantete, kay dutong, ginaloya, litak niya may lasak. Dinele niya balugbugin ng elepante, nga nang makanyan. Kabaya tane, nga na. Kaya tutukiya na, sabyan mo ka na ako po, tang dumalang kataken, bang kanita kuldas ko pa, nga na. Kuldas ko pa, bante ka mabahit. Ilang kayo po, diyan makitulay ng istorya ngayon bala mo makanya ng kekatampang lalawi. Bala mo itang magdala kimbi. Bala mo itang mo sikat. Bala mo we are in control. Bala mo balo tamungan. E po makanyan Salamat na mo kayo ng pandemya, bigla ng katutuan. That is not true. That is not true. Dakal ta puri, dakal ta asahan, dakal ta paninap. Pero in the end, deni milelelangan potanging magdala yapin ing apong Ginoo. Kani mo munang pamamasa din damdamonan din na sasabyana kay katamong nining pamamasang ibat sulat ng San Pablo karing taga Epeso. You are strangers and aliens no longer. Na kayo estranghero, no? Na kayo aliwa. Uling, meging metong kayo mo. Kaya beda ring banal. Kaya beda ring membro na ning balayan na ning apong Ginoo. May ngari kayo mong metong nga building, metong nga gusali. At ining gusali nga ini, impundasyon ilapin din ng apostol, ang poreng propeta. At impeka panyulok ba to? The capstone, the cornerstone is Christ. Kaya ebanghelyo naman din damtamo, lumakanan ng Jesus, may nga diya, pilan oras, may holy hour yam, itong oras, adong oras, the whole night, he prayed. At ano yung kayang pingadi? Aluwait ang kayang buri. Ako po nang kaya po tang ating makisakit na ako. Amo nga na, pangadi mo na ako, nga na, naning pangaditay ako. Hey, sana kumaba ako, biye. O taga lang sinisika nga ako.
Mika nang mitagang ketiking yato. Ay, pangadime po itatangku. Masakit siya. Unang pangadita. Pantakit na nga pong ginong ako. Ay, alin naman po. Banta safe kata yung pangadita nung namburi na nga pong ginong. At akwayo sanang tanggapan yung burina ng apong ginong. Anyang mga diyay, Jesus, makabang pamanalangin, nanoy kayang inawat, aluain burina. Nunim burina ning igpa. Itang may tupot kaya. At kay batita yabakan ng gawa na inaus na rin kayang dakala disipulo. At may mili ang 12. Kita mo po pa siya mamili mo. Always the best. Kaya po makanyan siya mamili. Nino rin pinili ng Jesus? The best? I don't think so. Balo tala istorya. Dining inaus ng 12. Nanay, mayap ng balita kay ni. Yung mayap ng balita kay katamo, ng Ebanghelyong dimdam tamo, ang tineng lalarawan ng Santa Iglesia. O ining Santa Iglesia. They are not the best, but they are called. Imbabye ulaga kimbera, aluwain karelang sitwasyon, aluwain karelang posisyon. Nung imbabye ulaga karela, inaus nala ng Diyos. O ini mo naman po yung inspirasyon na makapalaman ketang moto na ning kekatamong Santo Papa. Makasalanan, wretched, but chosen. Makasalanan dapat may pili, may yaus. O yan yung Santa Iglesia. Yapin po po talungop tamo, kempisamban, atin tamong akit, tayo katulan, well, yapin ni Santa Iglesia. Ne po. Nyatsu tamo kini, nya membro na katay Santa Iglesia, uling inaus na katani nga pong Ginoo. At siyang magdala kay katamo. Just imagine, dining apostol. Halimbawa, metong karing magpiesta ngayon ni San Simon. Maralas po, nang kay mayaw siya ining rebelde. Zealot. Full of zeal. Kasi, kalaban nila ring Romano. Kaluguran yung karelang bansa. Uneng, atin mag-dominate. Ilapin dining Romano. Nyametong yakaretang rebelde, ilaban, makamate. Just imagine. Piyabiyabi nung Jesus kini, kayang metong komunidad na, malapit kayo, metong kareting inawis na mo naman, Mateo. Nino Mateo? Mateo naman, makasaydya ka rin Romano. Ing manyang ilbuis. Kaya bene ka rin ng maragula komisyon. Takanda mo. Makananula kayang miyabi rin kayang may bugmi papate rin Utang miyabi la. Pero nang milyari, they are no longer strangers or aliens. Why? Uling pepadalal kang Jesus. Potang padala ka kang Jesus, then we begin to see, bubwit tamo mo. Aliway tamong tunay maulaga, nuna yung tunay maulaga, yapin itang magdala kay kata. Yapin ing apong Ginoo. O yan tuturo na mo naman kay katamong San Judas Tadeo. San Judas Tadeo. Napapakit na kay katamo. Nya maulaga, uling Jesus. Meto nga may sambitla kang San Judas Tadeo, tungkol kaya, basa tayo po ini kay chapter 14 ng Ebanghelyo ng San Juan. Chapter 14, verse 22. Nga na nga pong Ginoo. Ginoo nga na, o ba't kaya kami kamo papakit? Kapakit keng yato, karingaliwa. Na sinabi na nga pong Ginoo, the following verse, 14:23, nga na nga pong Ginoo. Nining tao na salpantaya ka na ako, nga na, tanggap ka na ako, patse tinggap na ako,
kami nga duwang igupako, mamali kami. Kaya, ano sabihan ng Jesus ken? Yung pamipangkit na ni nga pong Ginoo, namo kalupa yung pakit may picture. Ikit mo na. Aliwa mo yung akakit na ning mata. Ating mawulaga na dapat ang gamitan bata yung akit yung apong Ginoo. Puso. Nyapot ang magmisa tam. At impari itas ni yung katawan ng Kristo. O ining kordero ng Diyos. Ikita ni Jesus kanita, nung iti naglus kay katam. Nung iti naglus kay katang biye. Nung nakinulayan ng katang ega na gana our attitudes, our values, our ways of saying things and doing things. Tayo paikit, ingapong Ginoo. Andiyan altuldo magmisa ka, andiyan altuldo sisimba ka. Uining malalam, apipasyang ng Jesus, karing apostol lalong lalo na, kining mengutang, Judas Tadeo. Na nga pong Ginoo, papakit na yung sarili na, mo kapamilatan na ng matata mo, nuneking puso. At ninuman ng padala kang Jesus, yamu naman, dadalano reng aliwa kang Jesus. Ewari po yan yung kakatamong adwan, yan Saludas sa Deo, kaya kami patulunan, kilibutan ng itim pandemya, ikaindala ng kapaldanan, papunta kang Jesus. Ulingin tunay kapaldanan, may yakit mo kang Jesus. Bisa na ko pong mipaldan, bisa tanang mipaldan, itang alangang kapaldanan, makasadya na kayo, o pansamantalang kapaldanan pa mo. Pansamantala pa siguro, ne. Uling, nung di na nakatang kapaldanan ng apong Ginoo, well, sabihan ta mo, o ini na yung taulita ang pamikit. Ay. Pero nung manyata ang kapaldanan, pansamantala, ne, uling makoya man yung pandemya ngayon at yung pantutuking makatakot. Bali po yung tutuking makatakot, ingke katamong pamisip. Makatakot po kanyan. Nung makoy ng pandemya, luntola rin depressions. Luntola rin pamisip. Luntola rin panlalawi. At taliwas na yung kay kayang presensya na rin apong gano'n. Sayang yun, ining pandemya, nung kayari na magbalik tampa si Bayo, kitang kay katampan lalawi, balata mo itamo yung mabayat at aliwa yung magdalaki katam. Sayang yung pandemya ngayon nung kayari na magbalik tamo kayong isip dagis. Isip dagis. Kalupan na nitang istorya. So, tamo kayo ni adon tamo kang sanudas Tadeo. Sopan mo kami. At makananuta ka sopan sanudas Tadeo. Makanano na katang ilapit kang Kristo. Ilapit na katamo at pabusan tayo Kristo luba na katapuso at pamisip. Remember the gospel last Sunday. Luguran me ingkay kan Diyos buong pangataw. Dala tayo yung bumbi. Yung kakatang pamisip, panlalawi. Ways of doing things, ways of relating, ways of seeing others. We allow Jesus to touch this and transform this according to His own attitudes. Then, may paldantamo. May paldantamo na anuya manin tutuki pang pandemya. Uling kapaldanantamo. Ene malyaring sagkan ning nanumang pandemya. Uling ing kapaldanantamo, yapin ng yarap na kikatamo, ring apostol. Lalo na San Simon at si Judas Tadeo, yapin ng ginutang Yeso Kristo. Sadyata na lang ring kikatang sarili. Kaya tayo kilala nga pong Ginoo hanggang nakatasopan. Kaya tayo lubusan na kilala nga pong Ginoo
nung etaman niya, saupat grasya kaya. Inasan, kaban sa sadya, talare sarili tamo, aduan tamo isaw, dat panalangin di San Simon, at sanudas sa Deo. So, pandakatamo sana, bani na nakatangkasaw pa ni nga pong Ginoo, ban po tanggapan tayo, sabi taking nga pong Ginoo, eka sana, tutok nang, keng kanakong dila, at diretso nakaking kanakong atyan, na manatili ka sana, king kanakong puso. Ante mo, isinabi mo, kang sanudas Tadeo, naninuman in tatanggap ka, ikang po ingig pa, mamaleya, king kaya kaming puso. Diyan sana yung pagkalubmo kay kami. Amen. Talakad tapo para king panalangin ting malda. Pagdanag na tayo pong hening, ipasya, yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sipang mayupayang tutu, linalang King banwat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng buktong aginuta mo. Pengagli King upaya ning banalay Espiritu, libayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ipako King Cruz, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo, sinubliang mebye, pepay pasya banwa, makalukluk ko na ng Diyos, ipamayupayan tutu. Ba't ka rin magbalik niya naman kete, bano kong karmabiyem pong may ngamate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, di Santa Iglesia Katolika, King Pami sa Makding Santos, King Papatawad na rin kasalanan, at yung pang siblirang mering med, King Bia Langanga. Amen. Pakamalan kong kapatid, kami ring panalangin ng San Judas Tadeo, ilapit na katasana at itamo, King Diyos. At king pamaglapit tamo, King Diyos, kambe ng San Judas Tadeo, tanggapan taya, Yesu Kristo, karing puso't kaladwata mo, batang mi bebye, lulugod, King Diyos, kaparang tao, antimoing sarili. King balang kayawsan, King Ginoo, makibat tamo. Ginoo, mikarake kesana, King magligtas mong obra. Ulitan tayo po. Ginoo, mikarake kesana, King magligtas mong obra. Para ka ring pari at reliyoso, makapagtiyagala sana King karelang bokasyon, lalong-lalo na busal ding dakal at temptasyon, at kailan siglang espiritual, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mikarake kesana, King magligtas mong obra. Para ka ring sablang inaos ng Kristo, erasa sa sakwil, nune bagkus pakibatanda, King metong amayumong opo, kay batning matampang pamanyuri, at ding pengarira, magsayala sanang kayabera, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mikarake kesana, King magligtas mong obra. Para kay katangan, para tasa ng manatiling tapat, karing tururing apostol, aatyo karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mikarake kesana, King magligtas mong obra. Tanggapan na sana ning Diyos ing kay katang kapasalamatan, iulino sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamo mayang unabye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mikarake kesana, King magligtas mong obra. Ngeni po adwan taming sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, inyang inaus mula rin kay kang apostol, menatili kang kabukas manalangin, inya tuturo mo kay kami, ing tutuparan mo ing kaburyana ning igpa mo. Atularan bisa ing kay kang alimbawa, ing paratiming pagdulapan, itang kaburyana ning igpang atsubanwa. Ikang ginumi, manggaman king alanganga. Amen.
Talakad tapo. Kalugurang kapatid, manalangin kayo, kanitin kayo kakundawan, matanggap yarapan ng Diyos, ikpang mayupayan totoo. Tanggapan niya sana ning ginuiting daon karinggamat mo. King kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kay katay ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpamimiglalang, balang banwa, gaganakan mi ing ligaya rin kay kanwan apostol, Simon at Judas Tadeo. Tanggapan mula rin kay kami ngayon. At isadya mo kami sanang magmasusi kareti ang banal na misteryo. Idelton mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi, Amen. ing Gino, manatili kekay. At kaya kaanti mo rin, Iyat na hilari ang puso'y. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Gino at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid. Yung pasalamatan na kang parati at numan ka rin. Huwag pa, Diyos nga langanga at lubos mayupaya. Ikay nga langanggang pasul, aparating mamantabi at lilingap kingkekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipagluwalo. Gawa mo lang pasul ning kawan, ban makirangke king obrana ning kekang anak. At iba't king kabilyenda, karin banwa, patnubayan da kepa, ngening kasalukuyan. Uli nita, kami da rin sa blangkoro ng anghel karimban mo. Daralit ming kekang ligaya. Lain makabi kami nga lantok ng babi kapurian keka at ngamingan kakanta. Banal mingig pa, karapat dapat na kang puryan ng meto yato, uling king kapamilatan ng kikang anak, Yeso Kristong Ginumi, at king upayan ng banal na Espiritu, dininan mong biye at kabanalan ng sabla, alakantok ng mamaus, king kikang balayan, ban may lipat king kayaslag na ng aldo, ang gano king kayalbog na, indali se daon biyang pangya bilang kapanyamban king lagyo. Ikpa pagamuha mo, impapanalan mo lang, king Espiritu mo, reting ay na daralamit daraon keka, ban magawalang katawan, ampong daya, ding kekang anak, ing ginuming Heso Kristo.
Aminutos kaya kami, ban pagmisusyan miya, iting banal ay Eucharistia. Kanitang binging may panganyayaya, kinwani yung tinabi, pepasalamatan na kat pinuri, piraso ni, at binyan ay karing kayong disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikayungan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawin para kay. Makayan mo naman kay Batan ng Apunan, kinwani ang kalis. Pasibahay na kami pasalamatan at pinuri. At binyan ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikayungan, at minom kayo kaniti. Iting kalis ng kanakon daya, indaya ng payo at alanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banangketa, bepatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanaho. Ipasyag tayo ngayon ng misteryo ng kasalpantayanan. Kapasalamatan, iting mabiye at banal na sakripisyo. Baligdan may ngayayin ng kekang Santa Iglesia at lawan may daon king sarili na. Pauli ng kamatayan na, ikwa na kami nga sinut keha. Pagkalam mo sana, king kami nga misulusulo, king kayang katawan at daya, mikatmon kami king banal ng Espiritu, at baking metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kesanang metong alanganggang daong keka at papalirian na kaming mirakayanan, king pimamanan, king kekang santo, muna kambe ng Maria, kapilanman Birhen, ay indunin Diyos, kambe ring nuwan mong apostol at maligayang martires, panimuna ng San Judas Tadeo at San Simon Apostol, Paulinim pa mamilatanda, manalig kaming mirinan kasopan, alang patan at king arapan mo. Ipa, iti sanang aining pangasut mikeka, mamungayang kapayapan at kaligtasan para king mabilugayato. Pasiknangan may kasalpantayanan ng pong lugod, ing banal mong kapulungan na kasalukuyang maglakbeke king yato. Kambening talasuyo mo, i Francisco apapami, i Florentino ing kaming arsobispo, at ing sablang obispo at pari, at ing mabilog mong balayan, ay natbus ning kekang anak. Igpa, pakiramdaman mong mitmong pakalulu, ing panalangin iting pamilyang pinulong mong marap keka, lunusan mo mga tipunan ding sablamong anak, nula pa man makasawt. Ding kapatad ming miyang unabiyet, ding sabla keka, may matulat, may muna ketiking yatu. Malugod mo ang sanang tanggapan king kekang kayarian. Anunuke maninayang magkamit king lubos mong ligayang alang-angga. Kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, aking uli na. Pagkalub mo king yatu, ing sablang bagi, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ikpamayupayang tutu, kagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggamang king alangangka.
Kimit mong lugod at kapasalamatan, bawas tamong ngayon, iking kakatang kaluguran na igpa, at nga tamongan manalangin. Ikabos mo kami o kinung king sablang maro, marugod mong pagkalibing kapayapan king panahon mi. Baan king kasubanin kay kang pakaludo, parati kami may kabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligalikan. Kabang maninaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ni Yesu Kristo kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, ay sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko papye ko kay kayo. Emosano baligdan din kay kaming kasalanan. Nanilawan mo yung kasalpantayanan ng kay kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburyan mo. Ika mayipi at magari, maghaman, kingalangan ka. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, parati sanang manatili kay kayangan. At kaya kaanti mo rin. Bakit tamo po ngayon na may kakametong tamo kayong kapayapan ng Kristo. Payapan po kay kayangan.
Ngayong kordero ng Diyos, ngayong melalako, king kasalanan ng kiyato. Wala ring mayawas, king apunan na ng kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap keka. Dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad tapo. Manalangin tamo. O ikpami malugod, king Espiritu mo, manalangin kami. Ing sakramentong tinggap mingeni, papanatilya na kami sana, king malugod mong pamaningat, kabang parangalan mi, ing kamatayan di San Simon, at San Judas, akikang apostol. Idiyadon mi, kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Siklod tapo para king oratio imperata. Manalangin tapo. O Diyos sa ibpami, lalapit kami keka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na, karingdakal ataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawan na, kumayap na lasanang malagwa, ingatan mo retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang anggang kapainawan, detang miyang ngunabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami para king ikakayap daring sabla, at ban makasawop kami karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, impatuklangan mo na sana, impangakalat na niting virus, at impangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibye ampon magari kambe mo, king kami tunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana ipisawili ngaklis mi keka, king kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya, at kanwana na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Rafael Arcangel, San Jose, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Lukluk tapo saguli para karing announcement. Maya pa at magrasyang kapiestan po kay kayong ang sabla. Happy Maya. fiesta po. Maya paya. Anti mo pong tandaning parangal at kapasalamatan tamo, king ginong kay katamong Diyos, king sao pat panalangin na ning kay katamong patulo na niya pong San Judas Tadeo, palakpakan tayo po, yung nga pong Gino, kaniting kayaldawanin kay katamong kapiestan. Bayo po ing pamupo sa panalangin, pasalamatan tala mo po reting kay katamong bisitang pari, ating kay katamong menemo na kaniting kapag masusyan, king kay katamong kapiestan na po. Din po nga dua kareti, kaya beko pong sasaup king chancery, ading aliwang paring may tatagan naman, kaya betala po king kay katamong bikaryato, ing Virgen de los Remedios. Kaya ni po king dane yung kaili, king dane yung pong kaili, iamong Bong Garcia po, ampoy yamong Edgar, kaya beko po king chancery, palakpakan tala po. Din keni naman po king bikaryato tamo, iamong Mon Torres, yamong Homer Policarpio po yamong Angel Gamboa. Winantala pong maya po oras. At siyempre, ay po makumpleto, iting kay katamong kapag masusyan without the presence of our dear Archbishop. Na po, iapong Dong Lavarias Bishop. Dakal pong salamat, King Paminumunayo, kaniting kapag masusyan niyo. On behalf of St. Jude Tadeus Paris po, the Paris Pastoral Council, and the Paris Festa Committee 2020-2021, we would like to say our thank you po amongst for celebrating the Holy Mass with us. Dakal pong dakal asalamat.
For this afternoon's Holy Mass, we have invited the Most Reverend Pasiano B. Aniceto Didi. Mass is at 5 p.m. English Mass po. Pasibayo po, kay kayong sablang parokyano at deboto ng San Judas Tadeo, dakal pong dakal salamat. Happy Fiesta pa. Karagdagan mo pong announcement. Impong pamamie laro ng apong Judas Tadeo, maganap po kay bat na po ning misa, ketang prayer room. Banda po ka rin. Dakal pong salamat. Talakad tangan po nini. Siyempre po, pasalamatan tayo naman, kay katang Paris Priest, yamong Norman, nung ali, ala ko po kini, ya pong may nagkat kako. Yan, nakalasalamat among, kung kay kang kasilang ko. Ingkino, manatili, kay kayo, At kaya ka anti mo rin. yung may pangkin ng Diyos, bendisyonan na kaingan, ni Pa, ang poning anak, kuning Espiritu Santo. Amen. Pumeta ng ini, ayang pangtaning misa, kambening kapayapaan ng Kristo. Salamat King Diyos. Happy Fiesta po.